bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 14 di november. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janerey Dirks. Nos a pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Aruba tin e compromiso di Fundacion Jantje Beton cu lo construi dos speeltuin mas riba e isla cu e fondonan cu a ricibi di Nationale Postcode Loterij. Ademas, riba Dia Mundial di Diabetes, Fundacion Diabetico Aruba ta enfoca riba e factor di riesgo di e malesa y kico pa haci na momento cu ta keda diagnostica cu diabetes. Tambe, famia y amigonan a honra y gradici Baluarte Francisco Tico Kock pa su gran labor dedicando mas di 45 aña den musica. Y den internacional, Guyana ta indica na Corte di Nacionnan Uni cu e referendum Venezolano riba e disputa territorial ta un menasa pa e poblacion existente cu ta biba na e frontera. Recientemente, Stichting Jantje Beton y Sede Aruba a bishita Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Enseñansa, den cual a elabora riba e compromiso cu Stichting Jantje Beton tin cu Aruba pa cu e construccion di dos pa tres speeltuin nobo na Aruba. Recientemente, e fundacion a anuncia cu tin un fondo disponibel, cortesia di Postcode Loterij di 1.5 miyon euro pa realisa e proyectonan di speeltuin, no solamente na Aruba, pero tambe na varios di e islanan den Reino. Pa e ministerio, bou encargo di Prome Minister, ta di suma importancia cu lugarnan accesibel y den bon estado pa muchanan por hunga den un ambiente sigur. Stichting Jantje Beton ta un fundacion di Hulanda cu ta traha riba loke ta e maneho di hunga. Muchanan mester hunga, e ta yuda nan pa nan desaroyo fisico, pa nan desaroyo mental y ora nan hunga pafó nan ta cera mas amistad. Y esey ta e mision di e fundacion aki pa percura cu tin mas facilidad pa muchanan por hunga pafó. Ya di aña pasa mi a topa cu nan y mi a pidi nan pa nan yuda nos kinan na Aruba. Nan a haci un estudio na Aruba comienzo di aña riba con e situacion ta di e facilidadnan pa muchanan na Aruba hunga pafó. Y nan a presenta e resultado aki na Minister di Asuntonan Social. A base di e estudio cu nan a haci, nan a yega na e punto cu nan kier yuda Aruba. Aruba ta un di e paisnan cu nan a scoge den e islanan den Caribe Hulandes. Aruba ta bay haya dos, posibelmente dos speeltuin cu nan ta bay traha completamente nobo of drecha uno existente y haciele no solamente state of the art, e cos di mas moderno y bunita, pero especialmente mas sigur, mas safe pa nos muchanan. Nos a papia awe di e posibel lugarnan, nan ta bay finalisa e estudionan y ora nan ta informa nos exactamente unda e dos speeltuinnan aki ta bin. Hunto cu Minister Endy Croes y ora nos a papia caba di un posibel di tres speeltuin cu nan ta dispuesto pa traha of drecha, ke men nos ta weitando na posibelmente tres. Mester bisa ora mi weita bek, e aña akinan desde cu mi a conoce Stichting Jantje Beton pa wo, coleganan Rocco Chong y Endy Croes a haci un trabou hopi grandi, sublime pa nos a logra cu awe nos ta haya nan compromiso pa dos te cu tres speeltuin, pero nos no ta pidiendo di speeltuin chikito, nos ta pidiendo di facilidad hopi grandi, especialmente pa nos muchanan. Y esey ta locual cu pa nos di gobierno tambe ta importante. Nos a cuminsa cu e proyecto di Veilige Barrios, haci nos barionan mas sigur, y esaki ta un parti importante di dje. Nan a informa nos tambe cu Postcode Loterij di Hulanda ta duna un punto sinku miyon euro pa e seis speeltuinnan aki riba e diferente islanan, di cual nos ta haya dos pa tres di nan. Ke men e fondonan t'ey, E dos pa tres speeltuinnan aki ta bira un realidad y nos a palabra awe cu di parti di ministerio nos ta bay traha un maneho y un acuerdo pa nos por sigui den futuro tambe haci uso di nan experticio pa keda mehora tur e facilidadnan cu tin na Aruba cu nos muchanan ta hunga pafo. Y recientemente a tuma lugar e evento altamente anticipa di Virtual Business Matchmaking, cual a tuma lugar na Camara di Comercio y tambe virtualmente via Zoom pa empresarionan di Venezuela por conecta cu empresarionan di Aruba. Meta di e evento ta pa por facilita na comercio entre Aruba y Venezuela den e temponan nos dilanti. Desde que había habitantes en Aruba, había relaciones comerciales entre Venezuela y Aruba. Y esto no cambiará. Por varios motivos, el comercio entre Aruba y Venezuela en los últimos años ha disminuido, pero pensamos que hoy hay oportunidades económicas importantes y nuevos para los empresarios de Aruba y los empresarios de Venezuela. Y estamos convencidos que este es el momento indicado, el momento perfecto para iniciar una era nueva para los sectores comerciales de Aruba y los sectores comerciales de Venezuela. Loke nos ta bay ta inventarisá ku e business matchmaking a bai pa aki ku ta e, ja, ban pone e sentimento di nos mes komersiantenan esnan na Venezuela tambe ku nan a eksperensiá evento, si nan ta kere ku tin oportunidatnan. I awor mi ke yega un momento ku nos tin kuminsá pensa di e parti logístika di un forma mas efisiente, kaminda bo bisa tin tantu container tambe, ku por baha e preis, ku tin mas frekuensia, ku no ta algu ad hoc ku ta trese gastu di transporte mas haltu i tempunan largu, pero si bo pone bo saku tin un sierto flow, tin un demanda, i ora nos por buska un forma kon pa yuda strukturá esei mas mihó di ambos banda. I mi ke komo gobièrnu, di un banda nos ta stimulando realmente ku nos por haya otro produkto di preis mas favorabel, pero tambe nos ke habri di nos komersiantenan ku Latinoamérika ta un opshon pa nan tambe pa ekspandé na merkado. Esei ta e ophetivo final, ku di tur dos banda tin mihó produkto, preis mas barata, pero ku nos tambe por eksportá pa un otro merkado. Nos ta pasa pa Promé Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, enkargá ku Ministerio di Asuntu General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial, ku ta presentá su resúmen di siman. Resúmen di siman di Ministerio di Asuntu General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial. Promé Minister Evelyn Wever-Croes a anunsiá ku Aruba Huis tin su direktora nobo pa komienso di desèmber 2023. Pa e posishon aki a kuminsá un proseso di nombrashon na yüni 2022 i ku a kulminá na novèmber 2023 den un desishon na fabor di señora Jocelyn Croes. Manera ta konosí, Aruba Huis ta representashon di Aruba na Hulanda i e mishon di gobièrnu pa Aruba Huis ta pa tin un Aruba visibel na Hulanda, den Reino i na Europa. Promé Minister ta deseá señora Jocelyn Croes hopi éksito den funshon nobo aki, ku e lo kuminsá desèmber próksimo. Desèmber próksimo Aruba Huis lo tin su direktora nobo. I ku e nombrashon aki di señora Jocelyn Croes, awor Aruba Huis lo por konsentrá riba e sinku pilarnan ku nan a stipulá pa nan mes. Promé Minister a indiká ku ta importante pa logra fortifiká e sinku pilarnan aki, pa asina Aruba ta mas visibel i a la bes krea mas oportunidat pa nos hendenan. E sinku pilarnan ta enfoká riba prioridat di nos hendenan. E tarea di Aruba den gobièrnu di Reino, e tarea di Aruba den Union Europeo, kooperashon ku Instituto Hulandes i kooperashon ku embahada. Siman di Festival di Buki ta wòrdu selebrá tur aña komo un manera pa stimulá muchanan riba importansia di lesamentu. E aña aki Siman di Festival di Buki ta selebrando su di 31 edishon, titulá Mi Buki, Mi Kas. Promé Minister Evelyn Wever-Croes riba e siman aki ke enfatisá kon importante ta pa nos muchanan, ku ta nos futuro generashon, pa nan sa tur e benefisionan ku lesamentu tin pa nan. I ta pidi tur mayor pa enkurashá e muchanan pa lesa mas, pa asina nan por pasa den aventuranan bunita den nan bida. I a la bes yuda nan pa nan vokabulario krese, kreando asina mas oportunidat pa nan den futuro. Resientemente, Promé Minister Evelyn Wever-Croes, huntu ku Minister di Energia Glenbert Croes, tabata presente na e konferensia di energia Caribbean Energy Conference. Promé Minister a indiká ku e aña aki ta di sinku biaha ku e delegashon di Hulanda i Alemania ta organisá e konferensia di energia aki na Aruba. E promé biaha ku nan a aserká gobièrnu di Aruba tabata 2017. Nan ta hasi konferensia aki tur aña den luna di novèmber, na unda nan ta presente un delegashon di Hulanda, Alemania i otro paisnan. Tambe durante nan estadia nan ta reuní ku esnan enkargá ku energia pa asina skucha kiko ta e esfuersonan ku Aruba ta hasiendo riba e tereno aki. Promé Minister a gradisí nan pa kere den Aruba, den tempu bon i den tempu ménos bon, organisando e konferensia aki pa di sinku biaha. Tambe Minister a gradisí Minister di Energia Glenbert Croes pa tur su esfuerso i dedikashon riba e tereno di energia. Durante su bishita na Hulanda, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a tuma e oportunidat pa reuní ku Eerste Kamer, na unda tres punto a resaltá. E promé punto ta e elogio grandi ku e miembronan di Eerste Kamer tin pa Aruba. E siguiente punto ta ku algun di e miembronan no ta komprondé e punto di gobièrnu hulandes di pakiko a duna Aruba e interes di mas haltu, mirando ku nunka den pasado Aruba yega di haña un interes asina haltu di 6.9%. Y por ultimo, nan a trece dilanti e punto di e huelga di hamber di ex Prome Minister Mike Eman na 2014. Prome Minister a indica cu e ultimo punto aki a keda bay bin riba mesa durante varios reunion, pero aunke e ta un punto frustrante, Gobierno ta sigui positivo trahando den bienestar di pais Aruba. Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Gobernador di Aruba Señor Alfonso Boekhoudt y Señora Helen van der Wal di Dutch Caribbean Nature Alliance tabata presente na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pa duna un bon bini na Prinses Beatrix, cu tabata riba invitacion di DCNA. E bishita na Aruba tabata un bishita cortico. Durante su bishita Prinses Beatrix lo a asisti na un congreso di Universidad di Aruba organisa pa DCNA riba e tema di naturalesa. Prome Minister a indica cu aunke e bishita di Prinses Beatrix no ta uno oficial, nan a duna e un caluroso bon bini y ta spera cu su bishita cortico na nos dushi isla tabata uno fructifero. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Y ora nos bolbe riba Dia Mundial di Diabetes a concentra riba e factornan di riesgo y kico pa haci ora keda diagnostica. Tambe Aruba Tourism Authority a presenta su plan y strategianan pa 2024 na partnernan internacional. Nos ta bek aki rato. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Recientemente Aruba Tourism Authority y partners a atende e North American Marketing Retreat na New York, caminda ATA a presenta e plan y strategianan pa loke ta falta realisa ainda den aña 2023 y loke por spera di parti di Aruba pa 2024. Na luna di juli 2023, ATA como tambe AHATA a forma parti di e North American Marketing Retreat na New York, unda a evalua 2023 y tambe a delinea strategia pa 2024. Na final di october, a continua cu e reunionnan aki na Aruba mes, unda cu ATA a presenta meta principal di mercadeo pa 2024. Nos a papia un tiki di 2023 y tambe loke a falta di 2023, pero mas importante ta e plannan pa 2024. Awe nos tin un plan solido pa 2024, nos tin activacionnan hopi bunita, cu lo sigur lo posiciona Aruba un bes mas eyfo. E evento a conta cu presencia di ATA, agencia creativo Big Village y tambe e agencia di relacion publico Estazino. Nos a haya hopi partners a participa y nos por a duna un tiki mas y nos a haci un anuncio hopi grandi cu a ta cu Aruba Effect ta bayendo global, dus nos ta hopi hopi contento cu esey, pues lo haci hopi mas facil pa alinea cu tur nos mercadonan. ATA ta gradici socionan, agencianan y miembronan di ekipo local cu tawata presente durante e presentacion di Plan y Strategia 2024. Awe 14 di november ta Dia Mundial di Diabetes. Charlene Leslie di Fundacion Diabetes Aruba a comenta cu edad di e personanan cu ta haya diabetes ta bahando. Esaki pa diferente factornan di riesgo. Ademas el a informa mas tocante e Suco Challenge cu entre 14 pa 20 di november evita tur producto cu ta contene suco agrega. Charlene Leslie ta elabora mas. Ta Dia Mundial di Diabetes, es un momento cu nos tur ta para keto eigenlijk na e malesa diabetes, no solamente na Aruba, pero rond mundo. Y en berdad, antes nos tabata yama diabetes, diabetes tipo 2, e ouderdomsziekte, pasobra mas halto e edad ta mas grandi e riesgo ta pa haña diabetes. Pero e otro factor di riesgo cual ta nos estilo di bida, sobrepeso, obesidad, nos alimentacion, cantidad cu nos ta move, ta keda bai atras, dus nan tambe e edat ku personanan ta haña diabetes tambe ta ta bahando. E tema di e aña aki di e Federashon Internashonal ta Know Your Risk and Know What To Do. Dus nan nos ke pone atenshon tambe en bèrdat pa nos chèk nos riesgo pa haña diabetes. Dus no solamente e maneho di diabetes na momento ku mi tin diabetes, pero esei tambe ta importante pa prevení e komplikashonnan. Pero tambe sa kiko ta mi faktornan di riesgo, kon grandi mi riesgo ta pa por haña diabetes. So nos e riesgonan ku nos por modifiká, dus mi estilo di bida, sobrepeso, obesidat, kon mi ta kome, kon mi ta move. Pero tin faktornan di riesgo tambe ku mi no por modifiká. Manera mi a menshoná kaba e edat, pero tambe si e ta konfor den famia, ya. Si mi mama òf mi ruman tin diabetes, ora e chèns ku ami ta bai el'e ta mas grandi. Pero mi no por cambia mi edad, mi no por cambia e factor familiar, pero mi por cambia mi estilo di bida. Fundacion Diabetes Aruba hunto cu otro organisacionnan manera DVG, Healthy Lifestyle Center, IMSAN, Hospital y Wit Gele Kruis ta organisando e Suco Challenge, unda nos ke eigenlijk challenge tur hende pa entre 14 cu 20 di november nos evita tur producto cu ta contene suco agrega. Dus tur e kosnan dushi, tur e refresko, e juicenan etc. Ban purba di evitá esaki, challenge nos mes i wak si nos por. I en konekshon ku Dia Mundial di Diabetes, Aruba Lions Club konhuntamente ku Xavier University lo ta organisando djasabra awor dia 18 di novèmber entre nuebe or di mainta te ku un or di atardi tèstnan gratis di sanger, kolesteròl, BMI i hopi mas. Presidente di Aruba Lions Club, Rubin Ponson, miembro di comision Geraldo Figaroa y representante di Xavier University ta elabora mas ariba e Diabetes Awareness Event. Nos ta contento awe di ta kinan na Xavier University cu ta un di esnan cu ta pa hopi tempo caba ta yudando nos grandemente ora nos tin nos actividadnan di salud cu nan ekiponan, cu nan personal y e biaha aki Un biaha mas nos ta bai ta huntu ku Xavier University ta organisando e dia aki, usando nan fasilidatnan i nan ekiponan, nan personal i den esaki Aruba Lions Club tambe yudando den esaki pa koordiná e aktividat i durante e dia tambe koordiná tur esnan ku ta bai bini pa koordiná e aktividat pa tur esnan ku ta bai bini pa wak Guia nan na den e proceso aki dia dia. Manera cu nos presidente a bisa caba cu dia 18 venidero nos lo tin un actividad aki na Xavier y mi tin cu menciona cu nos tin un historia caba cu Xavier cu nos tin diferente biaha caba cu nos ta haci uso di nan facilidad y nan servicio. Nan haci ultimo biaha na nos club mes caminda nos a tene un health fair. E biaha aki ta toka akinan na Javier. E ora lo ta di nuebor pa un or di merdia i nos ta invitá henter pueblo, tur hende interesá pa bin akinan i nan lo haya e servisio gratituamente. We are very happy to join hands with Lions Club Aruba. in organizing a diabetic diabetes awareness event on the coming November 18th. With increasing cases of diabetes, the entire world is becoming a capital of diabetes with so many increasing cases of diabetes. It is, we have to, as a medical school, we have to stand up and we have to show our, show to the society that we are here to create awareness among people about this specific disease, diabetes. So in an effort to giving something back to the society, we are organizing a diabetes awareness event on November 18th, coming Saturday. So, of course, we the school along with our students would be contributing in creating awareness, and we are also organizing a health fair, which of course would include some basic tests where the patients would get their blood pressure evaluated, blood glucose evaluated. We also have our physicians here to do the patient counseling. So we are, of course, looking forward to the event on Saturday along with Lions Club. We would like to thank our Lions Club Aruba for helping us out and joining hands with us to understand for this event. So. Den edicion di Pop-Up News, Kiona Cruz, cu un studiante di universidad, a presenta varios grafico di cifranan relata na e consumo di coriente durante e temporada di mas calor y con esaki ta afecta e prijs di coriente. Kiona, adelante. Bon bini na Pop-Up News. Ami ta Kiona Cruz y mi ta studia na Universidad di Aruba. Ta ami of ta echt hopi calor e lunanan tras di lomba? Let's check. Usando e cifranan di Departamento Meteorologico Aruba, nos por wak claramente cu e temperatura promedio den lunanan di augustus y september ta esun di mas halto. Durante e lunanan aki, e koek ta surpasa 33 grado Celsius. Hopi biaha, mi ta tende cu den e luna calor ey, e consumo di energia ta aumenta drasticamente. Awel, ban check esaki tambe di biaha. Yep, ta mas cu claro nos ta usa hopi coriente durante e luna di mas calor. Airco y fan mester traha mas duro pa mantene casnan, hotelnan y oficinanan fresco. Si nos tira un bista riba e cifranan, e ta parce cu e periodo peak ta mas largo debi na e temperaturanan halto. No solamente na september. Na juli y october ta calor tambe y nos a usa hopi mas energia. Pero esey no ta e unico crecemento di consumo di energia. Casi tur aña e demanda pa coriente ta subi. Simplemente pasobra nos ta usa mas y mas coriente. Periodonan peak mas largo, pa motibo di climate change, mas uso di aparatonan y vehiculonan electronico, pero tambe mas urbanisacion, mas construccion di proyectonan di kabel y hotel, ta obvio cu nos necesidad di energia y pues coriente ta keda subi y subi. Esey ta significa cu WEB lo mester hisa su produccion di energia. Y WEB ta haci esey door di inverti constantemente den su plantanan. Pero segun nan ta explica mi, nos mester realisa nos mes cu no por keda aumenta produccion pa loco. Cada red tin su limite pa motibo di gasto y pa motibo di impacto riba nos medio ambiente. Tambe na Aruba. Aparte di produci mas, den futuro nos lo mester utilisa coriente mas inteligente y eficientemente. Menos waste posibel. Asina simpel. Y nos tur mester yuda den esey. Mi no sa di bo, pero ami a siña hopi den Pop-Up News aki. Te otro biaha. Y mas aki rato, famia y amigonan cu un bunita homenahe na gran musico Tico Kock. Tambe despues di un ausencia, Christmas Fair ta bolbe den cayanan di San Nicolas. Keda cu nos, mas noticia aki rato. asina ki nos yega na final di otro programa Nos Mainta. Pasa un felis y un dushi dia. Tur cos bon. Tres, dos, uno, clear! Ami ta Ivan Kelly Junior, nos ke tende mas di bo. Ami ta Xiomara Iverón, nos kier sa mas di bo. Like en share nos pagina social. Y comparti bo pensamento y ideanan cu nos. ¿Qué piensa de, de aquellas personas de, de iglesia ¿no? que, que, o sacerdotes que promueven el odio y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio? Esa gente son infiltrados. Son infiltrados que aprovechan la estructura de la iglesia para sus pasiones personales, para su estrechez personal. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Y den fin di siman, den ballroom di Embassy Suites, famia y amigonan a bini hunto y organisa un bunita evento pa asina reconoce y gradici Francisco Tico Kock pa su gran labor dedicando mas di 45 aña den musica. Un mainta na unda un grupo grandi di musiconan presente subi escenario y canta of toca un pieza dedica na Tico. Nos di Telenoticia tabata presente na evento aki y a entrevista Minister Endy Croes como tambe yu di Tico Kock, esta Rigel Kock, pa elabora un poco mas ariba e evento aki. Awe mainta, ya caba merdia, nos a acudi kinan na Embassy Suites den e ballroom, unda cu tin un homenahe, un reconocemento na un persona hopi special, señor Francisco Tico Kock, cu un carera hopi impresionante como musico, a cuminsa como mucha chikito caba ta tin e pasion pa toca steel band, nan ta tin diferente nomber, Jump and Steel, nos a comprende Sunny Island ta ta un otro nomber di su steel band di antes, pero desde 1985 Te ku awor aki e ta bou di e nòmber Touch of Steel. Nan ta toka hopi biaha na aktividatnan nashonal di Aruba, pero el a hiba un karera den hotèl, alegrá tambe nos turistanan i ku hopi ku hopi pashon den esaki. Awe su familiaresnan ta aki, tambe hopi músiko a subi stage pa duna un homenahe i den nòmber di Minister di Kultura, Xiomara Maduro, pero tambe den nòmber di Gabinete Wever Croes mi a otorgá tambe un rekonosementu komo apresio hopi speshal pa e dedikashon i e bunita trabou ku Tico a hasi durante un karera di kasi 45 aña, segun nos a komprondé. Na su esposa Prisca, su dos yunan i tur su famia, nos ta hopi agradesido pa e momento aki tambe. Nos ta deseá Tico hopi forsa, hopi bendishon den e momento ku e ta sufriendo di un kebrante di salud i ku Papa Dios bendishon'é djawo en adelante. Hopi éksito, suerte, forsa! Wel, bo sa, nan, pa nos mes ta un surprise eigenlijk den siman ku segun mi ku ta, segun mi ta rato djaranson òf djaweps, nos mes a hesa di dje. Ke dor ku nos tabata buskando un venue pa un, pa un par di tempu kaba, nos a logra te, nos a haña konfirmashon segun mi, segun mi ta djaranson òf djaweps. I djei nan nos a kumsa purba sera algu, yama e musikonan huntu pa wak ken por logra algu i nos a, mi ta sinti ku sigur nos a, nos a logra algu tok p'e, ku ta keda ta hopi kontento di loke nos a hasi p'e. Bo sa, mi ta kere loke mi tata a signifiká tur kos pa e famia, pasobra mi ta kere nos tur dos, ami i mi ruman a a sigui su stapnan, dus sin e fundeshi ku el a traha mi ta kere nos no tin. Nos no ta por tira aki riba awe, ke men tur kos ta dor di e. Durante conferencia di prensa, Minister di Asuntonan Economico Geoffrey Wever, conhuntamente cu Tito Bolivar di Artisa y Director di Post Aruba, señor Guillermo Raymond, a anuncia e Christmas Fair 2023 cual lo tuma lugar na San Nicolas, dia 8 di december di 7 or djanochi pa 19 or djanochi. Y ta bay tin diferente decorations na life size grandi cu hende por saca portret cu famia, saca selfies, cu idea di trece mas hopi hende posibel den e area aki di pariba di brug di San Nicolas. Y e dia tambe cu señor Tito Bolivar ta inaugura Space 21 oficialmente y nos ta bay tin e dia ey un parti di e coleccion di arte cu Post tin den e exposicion ey. Dus tin shen piesanan di arte cu ta eigenlijk e stampianan ta basa riba arte, anto e arte ey nos a frame nan hunto den como un partnership entre gobierno, señor Tito Bolivar y Post Aruba NV. Y nan lo bay wordo ora exponi durante e durante e Christmas Fair ey. Dus mi ta invita pueblo di Aruba pa bin dia ocho di december. Ta bay tin entertainment, ta bay tin cuminda, ta bay tin diferente ya gezelligheid pa trece poco ambiente di Pasco y pa wak e wak e decoration, wak e luznan y tambe bin wak e exposicion di di Space 21 y e exposicion di di Post. Lo bay tin shen diferente arte di Post. Di di estampianan ku lo bai presentá na e temporada di e festival di di Pasku i klientenan di di pòst i tambe turistanan ta haña chèns pa wak nan nan arte. E idea di traha hunto cu Minister Geoffrey Wever hunto cu Post Aruba lanzando loke ta e Christmas Fair 2023 pero tambe nos nos proyecto nobo cual ta Space 21 dot Art cual ta bay ta e Cas di diferente artesanonan y artistanan di Aruba. Ya e ora ey nos tin nos di dos galeria na San Nicolas, manera cu casi tur hende na Aruba sa nos tin Artisa, cu ta significa Artist Aruba, y awor aki nos ta bay launch Space 21 dot Art durante di Aruba Christmas Fair aki, cu ta bay cuminsa di shete or pa diesunor Ku bokadiyo su koi bebe, koi baila, koi skucha, koi kompra, koi kumpra. Dus e ta bai ta un anochi ameno. Anto m'a tende ku Minister Wever a bin ku yen selfie spots ku tur e kone ei. Dus bo tin ku bin ku bo famia dia ocho di december pa bo bin saka potret komo e promenan. Pasobra m'a tende San Nicolas ta bira manera Coney Island di lus. Dus wak pa bo ta ei dia Ocho di december, shete pa djesun. Si y si abo como comerciante chikito cu ta gusta bende bo craftsnan, ta gusta bende hapjes, drankjes, cu tur e cona y bo no a schrijf in ainda, bo por whatsapp mi, no yama mi si, whatsapp mi na cinco nuebe tres, cuatro cuatro shete cinco y asina ey bo por participa den nos annual Aruba Christmas Fair. Durante un konferensia di prensa, Telefon pa Hubentut a anunsiá diferente evento ku lo tuma lugar riba Dia Internashonal di Mucha, esta 20 di novèmber, djaluna otro siman. Durante e dia aki, Telefon pa Hubentut lo ta bibo for di studio di Telearuba durante e programa di Nos Mainta. Tambe dia aki lo tin mini short movie di derecho di mucha na The Movies at Gloria y Sherman Milliard di Telefon pa Hubentut conhuntamente cu partnersnan esta Gloria, Metacorp y RBC Ta elaborá mas riba eventonan relashoná ku Dia Internashonal di Mucha. Nan ta duna nos e oportunidat pa riba 20 di novèmber, djaluna 20 di novèmber, take over Nos Mainta. Nos Mainta ta un programa ku ta hopi mirá den nos komunidat. Hende grandi, mucha, tur hende konosé Nos Mainta i riba e dia ei nos mag richte in. Zeker men e invitadonan ku t'ei, pero tambe e diferente tópikonan ku ta bin dilanti i natuurlik e derecho di mucha nos ta pone number riba number un riba e momento ei. E aña aki e tema ta Kinderen, Children in Times of Need. 20 di novèmber na nos mainta no ta e úniko kos ku nos ta hasi riba e dia ei, nos tin tambe Movietology Get the Message ku nos ta bai traha ku huntu ku Gloria, ku huntu ku Metacor. E aña aki atrobe nan a duna nos e man e sosten pa traha huntu. Get the Message ta un manera pa ku huntu ku diferente short movies laga e derechonan di mucha bin dilanti. Zeker man ku bo ta wak un short movie promé, despues nos ta bai papia tokante di tur e derechonan ku bo a wak bek den e sini ku nos a wak. Esei tur ta short movies di ongeveer dies minuut, sinku minuut, pa asina e ta keda kortiko, kuater di nan, anto despues nos professionalsnan ta laga sa kua derecho di mucha a bin dilanti den e sini ei. Pa nos ta mas ku un honor pa forma parti di e proyekto Kinanan di Telefon pa Hubentut kaminda ku nan ta focus riba eduká e muchanan di nan derecho. Ya nos tin tres aña kaba formando parti. di e proyecto aki y sigur cu si nos por premira hopi aña mas pa bin hunto cu un tres un. Di nos parti nos ta manera cu Sherman a menciona nos ta habri nos portanan pa e scolnan por bin pa asina nan por haci uzo di nos salanan pa nan por wak e short clips atrobe di nos manera bezig ta contribui na nos muchanan. Y por ultimo tog pa haci e mensahe duidelijk pa un y tur nos a uni tambe cu nos no luci full e edificio na color blauw den e siman Aki, te ku dia di 20 di novèmber, kaminda ku nos lo lusi for e edifisio na e kolor blou ku ta dunando, ya, eigenlijk pa avisá tur hende ku Metacorp Gloria The Movies ta forma parti di e derechonan di nos muchanan. Telefon pa Huventud ta un parti di Child Helpline International, un organisashon di impakto kolektivo ku 155 miembro di 133 pais i teritorionan rònt mundu. Remarkabel. For di novèmber 1999 Telefon pa Huventut ta hasi un diferensia den bida di nos hóbennan i tambe den nos komunidat. I komo un kompania ku ta wòrdu guiá pa propósito, na RBC nos tin un responsabilidat importante pa yuda krea un impakto sosial i ekonómiko positivo den nos komunidatnan. Partisipando den esfuersonan valioso di konstrukshon di komunidat manera esaki ta duna bida na nos balornan na RBC. E aña aki pa di tres biaha nos ta partisipá un biaha mas ku e organisashon di kual a laga mi hopi impreshoná di nan nivel di profeshonalismo. Nan tin basta aña ta bezig ta bou op i nan a mustra Verediktamente ku nan profesionalismo ta bon akohí i nesesario pa nos komunidat. I mi por bisa bo personalmente kombersashonnan ku mi tin ku nan, e e pashon pa e tema aki, pa derechonan di mucha, ta den nan sanger. I i e ta e ta e ta destaká. I mi kier a duna boso pabien, no solamente pa boso dedikashon, kier a duna boso pabien pa e añonan ku e organisashon aki ainda ta bayendo fuerte i pa boso miembronan voluntario ku ta pará boso tras i obviamente e honor di por a tin Prinses bin bishitá boso, esei ta obviamente tambe ta un honor hopi grandi i un rekonosimiento grandi. I den internashonal outoridatnan a pidi 3000 habitante den un provinsia na Islandia evakuá pa motibu ku ta antisipando un erupshon di un volkan den e region. Ademas, Venezuela den Korte di Nashonnan Uní pa asina purba haña teritorio ku ta pertenesé na Guyana. Tur esakinan i mas na kaminda. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, fo'i dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, Mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. Apfa, kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. I den nos segmento internashonal Islandia a deklará estado di emergensia i mas di 3000 habitante a wòrdu pidí pa evakuá den siudat di Grandavik. Esaki miéntras ku outoridatnan ta antisipá un erupshon di e volkan den e parti zùit di e península. Ademas, Korte Internashonal di Hustisia lo evaluá e solisitut di Guyana di eksigí Venezuela pa no selebrá e referèndum ku a wòrdu hasí pa e lugá di Esequibo, e teritorio den disputa pa ámbos nashon. E presidente di Merka papia tokante situashon na Gaza, spesialmente e situashon krítiko na hospital di Al-Shifa. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Dos países europeos están bajo alerta volcánica. Islandia es uno de ellos porque los vulcanólogos advierten que el volcán Fagradalsfjall pudiera hacer erupción en cualquier momento. Pero este lunes las autoridades están permitiendo que residentes de la parte sur de la isla, que había sido evacuada por el peligro inminente, puedan regresar a sacar algunas de sus pertenencias, pero advierten que esto pudiera ser algo peligroso porque, a diferencia de otras erupciones, cuando este volcán se ha convertido en destino turístico, en esta ocasión están más preocupados porque dicen que en la parte sur de la isla se han registrado grietas en el terreno. Incluso algunas de las atracciones que existen en esta parte, como la Laguna Azul, están cerradas. Las evacuaciones han sido de las personas que viven en el sur que se movilicen un poco a la capital. Tengo la esperanza y deseo que haya menos acciones intrusivas en relación con el hospital. Hemos estado en contacto y trabajamos con los israelíes y también estamos tratando de que se produzca una pausa para abordar la liberación de los prisioneros. Eso también se está negociando. Estamos trabajando en eso con los cataríes, así que mantengo la esperanza. Pero el hospital debe ser protegido. Aseguró el presidente de Estados Unidos ante las alertas emitidas por la Organización Mundial de la Salud sobre la catastrófica situación en los hospitales de Gaza, en especial el de Al-Shifa, que según esta agencia de la ONU ha dejado de funcionar. El vocero del Departamento de Estado, Matthew Miller, indicó: Demasiados civiles palestinos han sido asesinados como parte de este conflicto. Queremos que el gobierno de Israel tome medidas para minimizar el daño a la población civil. También nos encantaría que Hamás dejara de utilizar a los civiles como escudos humanos. Miller agregó: Sabemos que Hamás utiliza a los hospitales como centros de mando. El teniente coronel Peter Lerner, vocero de las Fuerzas de Defensa de Israel, aseguró en entrevista con CNN que estaban trabajando para evacuar el hospital. Por su parte, el director del hospital, Munir Al-Bursh, ha manifestado que se ha rehusado a seguir la orden de evacuación para no abandonar a los 700 pacientes que están allí. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. La Corte Internacional de Justicia, con sede en La Haya, celebró hoy la primera de dos audiencias públicas en las que Guyana y Venezuela podrán exponer sus alegatos sobre el territorio Esequibo, un área geográfica que ambas naciones reconocen como propia. La Corte llamó a ambos estados luego de que Guyana pidiera medidas provisionales para evitar que Venezuela lleve adelante un referendo consultivo sobre el Esequibo convocado para el 3 de diciembre, en el que se le preguntará a la población, entre otras cosas, si aprueba anexar al mapa de Venezuela el territorio Esequibo, además de preguntarle a la población si quiere añadirlo como un estado adicional. La controversia entre ambos países por esta zona rica en recursos minerales comenzó hace 180 años, pero tuvo su clímax en 2015, cuando la compañía ExxonMobil descubrió el equivalente a 8.000 millones de barriles de petróleo frente a las costas de Guyana. Entonces, Venezuela reclamó que las aguas donde se halló ese petróleo son parte de la disputa. En todo caso, hoy la Corte escuchó los alegatos de Guyana, que sostiene que Venezuela tiene una actitud amenazante e intimidatoria al desplegar a sus tropas militares muy cerca de la zona que están peleando e incluso anunciar la creación de una pista de aterrizaje cerca del Esequibo. Mañana Venezuela tendrá la oportunidad de presentar sus argumentos. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de la Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz nochi y te mañan.